Ar y 3 o Fawrth 2011, bydd referendwm yn cael ei gynnal a bwerau ddeddfu'r Cynulliad Cenedlaethol. Mae hi'n ddiwrnod pleidleisio yn y referendwm heddiw, ac mae pawb yn mynd i'r gorsafoedd pleidleisio. Os ewch chi a'ch cerdyn pleidleisio gyda chi, bydd y staff yn yr orsaf yn nodi eich manylion ac yn ateb unrhyw cwestiynau sydd gennych am y broses pleidleisio. Bydd y staff yn rhoi papur pleidleisio i chi efo un cwestiwn a 2 ddewis aml, ie neu na. Ewch ar papur pleidleisio i un o'r bythau pleidleisio. Bydd sgriniau o amgylch y bythau mwyn rhoi preifatrwydd i chi wrth pleidleisio. Rhowch groes yn y blwch sydd drws nesaf i'r dewis yr ydych am pleidleisio drosto. Rhowch groes mewn un blwch yn unig, neu fel arall bydd eich papur yn annilys. Plygwch y papur pleidleisio i guddio'ch pleidlais a rhoi yn y blwch pleidleisio. Dyna ni, rydych wedi pleidleisio. Eleni, gaeth bobl Cymru 3 chyfle i pleidleisio. Am rag o wybodaeth, ewch i pleidleisiwch 2011.org.